Ramsa le thlai an lan dan mak dang dai reute siam tu hian achang chuan a creativity aron lan tir na sa thin hle ani khawvel bara khai tu an lan dan wanga ming thang paruk ilo thirang u pakhatna azalatul hei hi Ramsa ni in azalatul Mexican walking fish ti in an kau thin he Ramsa hi salamander chikhat ania alan dan hi adim mel em a alua hian grill anei emati turani a unique le na ber chu a taksa peng ke nungzang ru thuak thengin a chet point ama in aron tau regenerate le thei hi ani heng nungcha te hi sanghalam ai ma chuan uchang chung huwa chherlu anni ma zoka tui chunga ran nung treu te changpat te le sangha treu te an ai thina Mexico rama zo kemilko wa chau mu thin anni Lithops hi thlai ni in he thlai hi lung stone ang che in alanga chuti chung chuan pangpar moi tak aron chuale tlat si thin thalera Ramsa ten an ei lo nan lung angin a in thup thin ani Southern Africa thale ram ro tak le lum taka achor hina lung te deuh zinga emo ama hi lung an em wangin nim na ai thin ransa ten an ei lo pha thin ani na pani lek toy te le cha tak anaya asira aron kaka achunglama aphoka wangin awmna chevel lungnen ain an ema wangin mu ahar sa hle ani Paul tlak lai velin an par hina ana en aya apar lian lem lo tak a engamo avar an ron chuat hin heng thai te hian tuian mamo vak lo boka an taksa chunga tuiom an vong reng thei thin tui an don taml tuk chuan an thi ma pha ani pathumna saiga an telo heram sanar hi extraterrestrial mele mema uchuak takin na lian ani ahnar hian volain boruak atiluma trevut dax laka taksa avong him thin alan dan hi Star Wars fi mami te ang hle ahnar hi bong tak noilama mong chuak ania hai hian omzia pahnih anei ani ni puilaya vaivut thlit fim nan le classic laya thivot tak a hip lu hi achuap a thlen hmain ti lumna na hmang thin Central Asia rama phai rom zokte Kazakhstan Mongolia Uzbekistan le Russia an tam berani saiga ram sapian hmang hi adanglam emema azir cheng tu te le ain kol tu te chuan ni pui line a brown ani line thla line a varin ain thak thin ti nan chin chhia bok chhum le ro in azir chuan kem zatam tak an ram bial chunga chozong in an pema chak takin an tlan thei bok ram vakten aki hi sum don nana an ka loi awang le hrilenga wangin an tlem chak hlea ralmek endangered species anga chin chi anni palina monkey orchid hi thlai ni in Dracula simia tia hriat ani he pangpar hi cheng takayen chuan zong mel monkey face chi alo lang thin aming ko monkey orchid an ti hiala amoin adang daya siam tu kut chuak mak takani monkey orchid hi pangpar moi tak aparil chung zong ngun taka thlir phei chuan zong mai dik tak nen ain an ema wanga he ming hi pu ani South America rama Southern Ecuador le Peru tlangram ngopui tlang sang deuh tak metar sang khatranga metar sang ni vel sanga an tau thin monkey orchid par hi arima tui chemchema ser thum rim tui tak anam chek thin ani heng monkey orchid te hi en kol har sa tak an nia tlangram khowot le daifi mamo chi an nia wangin pangpar hungna in greenhouse bi ka om lo chuan in lama en kol nun har takani pangana glass frog he utlok hi achung lama tang chuan na hring pa ngai ang mai in alanga ma se a hnoi lama tang chuan phim tak ang maya clear ani thung apum hnoi lama tang hian alung phulai le a taksa peng organ zong a mu vek thai ani glass frog hi tui chunga cheng ran nung amphibian chikhat a om bor le apum pui dang te alan tlang veka wanga he ming hi putir ani a taksa hnoi lam apum le a om vun hi a chhalo ema wangin alung phu akal le a digestive tract te alang vek thai ani a hnunglam hi a hring no tak ania he ani na hi hmang tangkain na ta chu biruk na na hmang thin a hnoi lam lang tlang tong hian a hlim thla sa do a bautir awangin a chunga om ain hnuai lama ran nung lian zok ten an hulai thei lo thin ani South America rama ruah tlak tamna ho pui rainforest a an tam bera dile tuyomna na dung sei tak chunga anom tam bera apa zok hian an tui te hi mel malaka veng turin an vil tlat thin parukna rafulsia arnoldi
he thil hi khawvel a pangpar lian ber ania a hna le a zung a hmuh theih lowa hmun khata pangpar lian tuk a rawn par top mai ani amawi rualin a rim chu satawih ang chi ani chuwangin corpse flower tiin an ko bawk nang eng ramsa thlai lan dan hi nge bar khai ber che siamtu thiamna le nature mawina hi alo ro pui ani lawm ni